Malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ wäär, malɛ kɛ cäŋ dɛr gua̱n diaal ta̱a̱ thi̱n ɛn dämuɔr run di ja̱ŋ go̱di wä dɔ̱ŋ kɛ Canada. Nɛy ti yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw yɛn nɛy ti naath ti cɔl Nuääri. Ɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n tɛm ni kä Bentiu ɛ wänä kä Maiwut nɛy ti yɛn diaal. So wun yɛn nɛy tekä social media yɛ lar ɛn ɛmɛ. Mi käp yi ci käp. Ji̱ ram mi dɔny bul kɛ ko̱r lɔkä mɔ ɛ ji̱n kɛ lɔkä ci ji̱n ɛ kɛ lɔkä. Wi̱i̱ mi tɛkɛ buɔl ku tɔ̱ puɔ̱t nikɛ. Bol ya puɔ̱t ni kɔ̱kiɛn. Wut a duec bul wi̱i̱ mäth. Rɛw di wee a na joc yi ka na joc yi. It's not new. Mi ti kɛ ɣöö pɛl ni Riek Machar mi te ni kä jiɛɛl kä ŋot mi la ni ti ci lät. Why you don't do anything too? Ɛ thim mi lät di kä ŋot mi bɛl ni Riek Machar ni kä thiec ti kɛ kac. Rɛw dɛ kɛ ti ca wen ni kɔn liɛŋnɛ. Ɛ propaganda of war ɛ däŋ ba da̱k ɛ na ɣöö lɔw Nuääri kɛ ti la da̱k kɛ mi thil luɔt bakɛ kaŋ kɛ kac. Ɣöö cäŋ jiök ji̱ ku proven right lar ɔmɔ i̱ ŋa thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kac. Riɛk mi cɛ wee tuɔɔk ɛ cɛ cop thil ca ilɛ la muɔc kɛ ca̱a̱p. Yɛn dho̱l lɔkä ni puɔ̱ny tua̱a̱c bol. Gɔ̱a̱cdun num cia muɔɔrikun ya wee rɛy lɔkä. Mi kanɛ kɛ woc kä kumɛ jäŋä mi nan. Bia thony waŋ, bia thony ni wumdun ni. Li̱w ɣöö dual nɛn kɔ̱kiɛn. Rɔɔdu mi ku thop puɔ̱n ram kɛl. Mi thiam bɛ la̱t. Irun bɛ ciɛ bɛ rɔ kɔc yiëë ji̱. Ma tëkdu nɔmɔ thilɛ luɔt. Ɛ gat gul len ci Kiir nööŋɔ ŋotdɛ cual jɛ Nuäär. Gat gul len ci Kiir, ci jäl kɛl kɛ Kiir ɔ. Mɔk jɛn gueyni jɛ run bi thäp riŋ gäkädɛ. Ba nyi muɔth dhɔm nhiamdɛ ɛn kä thim bɛ lar. Ɣöö ca lɔwdɛ ca wi̱i̱dan di̱tdä ca nathɛdä. Ca Nathɛr kä ŋuɔ̱t kä ji̱ Nathɛr kä ni thuɔ̱k. Ɛnɔ. Ca Pan Jak dä ŋuɔ̱t ɛn Pan Jak kä ni thuɔ̱k. The same to Bentiu. Min dee kän ya lɔw dee kɛ jɛ kɛ yaŋ gua̱a̱th Nuäär diaal lɔ yakä dee ŋu. A bi nɛy kɔ̱kiɛn ba rɔ pa̱r kɛn ta̱a̱ tɔ̱ kɛ wi̱i̱ ka nua̱r kɔ̱kiɛn. Ji̱ ram gat lɔkä mɛ dɔny bulɛ. Lan ti ci liɛŋ ti. And you say you are an educated person while you don't have nothing. Yɛ lɛt. Ji̱ ram mi bi na bi da̱a̱k tɛkɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ nyɛ jany mi ci tɔŋ yɔt kä kɛnɛ ma kɛnɛ luk ba yɛ ka yi̱ jɛ. Ɣɔw mi cɛ tɛ̈ riɛk ciɛ la ɣɔw mi rɔ ti caap ti nak rɔɔdun ti kuɛ̈rä ŋa̱r ŋa̱r kä rɔɔdun kä thil mi bia wi̱c jɛ thi̱n. Ku tɔŋ run mi a jiäk ɛ kumɛ kiɛɛr ciɛ dee päl ca jiɔ pan i̱ ruac lat ɛmɛ. Ca dee jiɔ nɛnɛ i̱ ca jiɔ pan ɛ nyɛ jany ɛ ji̱n ci mi gɔaa lat. Kä banɛ ji̱ yun nɛn di̱n. An rol a kɔn investigate first. Mi ci gar lɛ wä dual, okay, let us see. Ɛn gar ci pa̱ny kɛ tɛr kɛ ko̱r kä rɔ̱diɛn. Ni bi ŋa̱c. Mi you are still supporting Riek Machar, wun mi yualɛ Riek Gai. Ɛn ni mi ci muɔɔr yɛ wec rɛy lɔk ɛn a guur. Mi ci Kuoth Bol Makuei ku support kɛ wäl nyäk. Ɛn ni mi kɛ muɔɔr ci kɛ woc. Luɔmä ni a yɔ tuɔm kɛ mɔtɔdɛ nɔŋ jɛn ɛn wäl nyäk. Riaŋdiɛn bɛ riaŋ kä mɔtɔdɛ cäŋ bɛ tekɛ mɔtɔdɛ when and where. A bikɛ dhil jiɛn just a matter of time. Ɣöö ya lɔw cuath ciɛ jɛn end of the world. Ba restore kä jakaŋ tɔ bikɛ lɛ luny ni jɔk bikɛ luny ni dhorikiɛn. Bi lɔw duɔth la lɔw. Ko̱ Torbor mi ya ri̱ŋ kɛn rip rip. Cikɛ wä gua̱n ɔ ca wä ŋa ca wä bäkɛ kɛ destruction. Ba nyuɔ̱th wäl i̱ cakɛ lɔw joc. Kä lɔw mi cakɛ joc ikɛ naath. Mi cakɛ joc ca na joc pan luaak lɛ joc walɛ run ba na joc bä tu. Ɛ täämɛ bi ɛ lɔw tin la ji̱ rɛy cieŋ palä lɔw tin ruacni kɛn thär telephone ti bikɛ mat. Wä mɛ näk mänkiɛn kä lo̱ mänkiɛn ɛ bikɛ mat. Mɛ bi mäckiɛn bi naŋɛ kä tämɛ jiäp bi tekɛ thi̱n ɛ bikɛ mat. Mi ciakɛ däkɛ yio̱w tɔ wä raan yio̱w wä päk wɛ wä jiɛ cikɛ yio̱w puc bɛ ŋa̱c ɣöö cɛ dhɔr ɛ thop baŋ run bɛ ja̱l kɛl kɛ dämak. Yɛn ka̱cnikun. Ko näk ni, näk ni na. Rɛt gua̱th kɔn tin rɛt kɛ tämɛ mi kɛ ɣöö kui̱ kɛ. You cannot believe. Mi lɛl jɛ gar ɛ tactic. Ɛ ɣöö ba neni ji̱ tha̱a̱ŋ ɣöö di rɔ bar bi rɔ kul nyɔk, bi rɔ kul biɛl ɣöö guic gua̱a̱ bi rɔ guic thi̱n biɛl kul nyɔk ɣöö tëëkɛ ko̱r kɛ lɛ ɣöö ɛ ɣöö bi raan tathir ciɛ ɣöö ba tathir. Gua̱th ti bek kɛ ɣɛt dɛ. Kä kut ti tek rɛy thɔr biɛli kɛn diaal. Cikɛ te piny. Ɛ ba ti ca kulɛ ca ba ti guiy ti ci guiy kɛn ti ca ni kiɛn la lɛl kɛ kɛn. All of them ben kɛn kɛ direct ŋɔc kɛ jɛ. Ku gar tɔ lɛ ben ŋu. But mi tekɛ duɔrä banɛ jɛ nɛn kɔn diaal bä. Cäŋɛ kɔn kɔn kaŋɛ wur yal Giɛr Nyaŋ. Cu na te thi̱n ja̱l kɛ jɛ Giɛr Nyaŋ mi te kä kɛl dɛ wan te nɛy kɛɛl. Ciɛ propaganda mi lätdɛ kɛ wä ba kul ŋa̱c ɛ Nuääri kɛ wi̱c ɛn ɛ wen mi tëëdi. Cuɛ lat la ja̱a̱c ni guɔ̱m ya jäkä thi̱n, ja̱a̱c ni guɔ̱m ya jäkä thi̱n, ja̱a̱c ni guɔ̱m ya jäkä thi̱n. Naath dee ya pɛl kɛ mi duŋ ti̱i̱t bia jakä mi duŋ di̱i̱t käth kɛ kac. Differentiate kac kɛnɛ thuɔ̱k. Ciɛ wä kua̱r nɛ ri kua̱c kɛ Riɛk Macar kua̱ thɔp puɔt no. Riɛk Macar cɛ numɛ ci na yiëth kä Maganis. Cä lɛ ŋuɔ̱n bä kä Gat Macar thɔp puɔt. Kuɛ la ɣöö nhɔk wä jɛ kiɛ lo̱k jɛ. Mi gui̱c yɛn Riɛk Macar lia̱a̱ ba nyɔk cäät kɛ Ga̱a̱c Tut kä yɛn Nuääri. Amäni kar gan gankun. What the benefit that you get? Ram te ro̱l bunyni mi ci kum bunyni mi ci buɔ̱ny kuɛth. Kum bunyni mi yɛ kuɛth. Ram mi jɛn mi li̱m ni jɛn. Bɛ gaak. Ɛŋu gaŋ wec ɔ kä tëë li̱m kä tëë li̱m. Ɛ jɛn ɛmɔ li̱m jɛ ɣöö wecdiɛn. Lat in ti ci lät. Tɛkɛ ti ruac go̱rkɛ ni kɔmni. Tɛkɛ gak gak raan personally. Kɔn lɔw canɛ yi can dee kum ni da̱a̱n di puɔ̱ny kɔn kärɔ kɔn lɔw. Ɛŋa diɛn yi pa̱a̱th thi̱n ɔ? And why we go back to Riek Machar? Thiec rɔɔdu. Kä mi cɛ lɛ wänɛ kä jiɛl why ɛŋu kumɛ lätdi kuɛ la̱t. Bi na kulɛ ŋɔ̱a̱ŋu. Ɣöö bi rɛy lɔkä da̱t ti nhieu mɛ kual bä bi ɛ liŋ li̱th ciɛ juɔc nath. Ba lɛn pa̱a̱r kɛ da̱k ɛ bi ɛ tu. Ɛn ruɔ̱n ɛ wal mi jɛn ba däk lɔw. A däk. Ci ram a bel inath ɔ ku bel te bel. Ɛn ni ɣöö cakɛ ji̱ päl kä cakɛ ji̱ ŋa̱c ɣöö ji̱ ram a thil in luɔt. Thim bi lät kä wecdu tëkdu ɛ bɛl. Dämuɔr mi cia nyieny pan cɛ cop kä wä bia li̱w. Kä tëë nɛy kɔ̱kiɛn ba yɛ ma bia li̱w a li̱w yɛ pän bia loc kä bia wä kä nɛy bia tin na̱k kä yɛ. Bia woc. Na wi̱c yɛn ko̱r kä Riek Machar, Riek Machar kä raan ca blow kɛn kä ŋu why you bring his name back again? Ɛn bä cuɔ̱ŋ nɔ bä wä lät. Mi canɛ ko̱r joc näk man kɔn kɛn lo män kɔn, banɛ jɛ luɔc rɔ, kɛ banɛ luɔc thi̱n. Cɛ ri rɔ bi nyɔɔp yɛt. Bakɛ thaak bä te di thi̱n, cäŋ te ram kɛl ɛ wi̱i̱ yɛ. Manɛ mi ci wi̱c na jiääk, cuɔl nyal jɛ wiaa nyal jɛ cuɔp wi̱c jɛ. Ɛ, nɛ mɛ nɛ, duŋ ca lɛl nɛ. Gat Kuɔth kɔŋ kuany kɛ jɛ kɛ ɣöö kumɛ Kiɛɛr ɛ lät mal kɛnɛ ɣa̱c ɣöö cikɛ däk piny. Ca rɔ kueny nɛɛkiɛn ti bä bikɛ li̱th ɛ duer. Mɛ ci wen wee ko̱o̱r kɛ wee känɛ wä kä kɛ wä ko̱o̱r kä bok ɛ cap. Ɣöö mëë bök ɛ laŋ kɛ te ram ci wä ko̱r. Ni ti no̱ŋ ɛ ko̱r kä riaŋ tɛk ram ci ben kä no̱ŋ Bol Makuëë ko̱r. Ni ti wä palä kɛn wi̱i̱ dɛŋ. Cuɔ wä päk nɛnɛ yio̱ŋ wä palä mɔ. Kuɛ la ben liɛl ben naath ji̱ ram mɔ. Genesis of war kɔn ŋa̱cni kɛ bä kɛ di. Ɛŋu tuuk duɔ̱ɔ̱rɔ? Gat ga̱a̱c mëëdan mëë bɛ kä ŋa̱t ŋa̱cni kɛ dɔ̱ŋ ci kɛ kuath ɛ la thiath mi tɛk nɛy car jɛ ɣöö ci gat lɔk dee ben dhɔr ɛmɛ kɛ ɣöö tɛk kɛ duundɛ mi guic ɛ cä gɔaa ci nɛy diaal. Ci a wi̱c in tua̱c. Kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛn luɔr kɛ gat ga̱a̱c, gat ga̱a̱c tɛk kɛ di mi tekɛ lak tekɛ köpɛ. Kä ca luɔr kɛ red carpet. I̱ gat nath. After what? Jiɔ na wec kä köpɛ. Kä juɔc kä yieth wäl nyäk kɛ na kä mɔtɔt. Ci la ni duɔl jɛ kä wuror bä gat ga̱a̱c yɛ wurɛ Bol Makuëë mɛ bɛ kɔn lɔw diaal moc riɛk. Ci wut tɔ̱ŋ kɛ lɛni jiɔ wutni. Lɔw cikɛ ciek kɛ ji̱ käny. Mi ci thok duël kɛl, mi ci thok kɔn ni kɛl ciɛ moc riɛk, ci kɔn lɔw diaal, ci kɔn cat, ci kɔn la̱th riɛk. Ɛmɛ niɛn ka lat ɛ ga̱rɛ. Kɛn wut tɔŋ lärɛ jɛ ŋa, lärɛ jɛ kuäär Jɔŋlɛy, ku la governor. Ɛmɛ niɛn kuɛl ɛ go̱rɛ kuɛl ɛ ben naath. Mi ciɛ lar ɣɔw mɛ dee gat Kuɔth kɔŋ kɛnɛ ma ci wen kä laŋ. Kä ŋäcdä, kä warɛgatdä yɛ gɔ̱r piny. Dee ɣä Bol Makuëë kɛnɛ wäl nyäk. Kɛ gat ga̱a̱c la governor. Kɛ ɣöö niɛmɛ däk lɔw ɛn tämɛ. Ca lɔw däk kɛ ɣöö juɔc kɛ nikɛ. Juɔc kɛ yio̱w ya nööŋ gat ga̱a̱c. Tin jääk kä naath kä jääk kä di̱t. Kɛ yio̱w ri pɛk mäni. Irun bɛ kul bi jiö ti ya ti kun tuaŋ bɛ kul bi nyɔl jiö yɛn ti tɔ bakɛ la̱t, bakɛ la̱t ɛŋa. Kä riɛk mi yuak a yo̱o̱ ŋu ca a yo̱o̱ juuc la juuc rɛy wec ci mi la jɛ lath ka juuc la cuäth cieŋ. Ni kɛ ɣet ɣet bä duɔl nan känɛ cuath känɛ riɛm känɛ cuath. La wɛ juuc rɛy bol rɛydɛ. Kɛ ɣöö päl kɛ ɣöö tɛ̈r kɛ ko̱r rɛydɛ. Kumɛ dun yɛn ɛ kumɛ kä cuäth cieŋɛ kä näk män kɛnɛ gaatdɛ. Ɛ kumɛ teti. Makɛ ja̱ŋ ti juɔc kɛn lɔw kɛn. That's it. Ɛn bä cuɔ̱ŋ nɔ.